Kunukli Shabilesin Liqaqua Jesucristo, Jos y Baón San Juan. Sashtiklajek akwanchak liatin, utliatin kwanchak rikini Dios, utliatin aanchak Dios, aan kwanchak sashtiklajek rikini Dios. Chishjunil ki ushman sashkawa aan utmaka kareru ki kwang chimaka taan. Rikin kwanchak likyuam, utlikyuam aanchak lisaqenke, lipoyanam, lisaqeng na lemtsong sa liaka, utliaka inka ginuntak sa shpen. Kol el kun likwing taklambil chakshpan li Dios ajuan shkaba. Aan kichal chok akkiol kial chirish lisaqeng, renak chishjunile te paapang shpan, moko aan ta lisaqeng, aan pan taklambil chak chishtebal anit sakal lisaqeng. Litzakal saqeng linashkutano presit chishjunile kyochak chichal ksaruchichot. Akwan chak saruchichot, utliruchichot ki ushk sashkawa, abanliruchichot, inka kishnauru. Sarochot ki kulung, utebdikwanke salirochot inka kishkul. Au chishjunile like kulukre kishkere kwancho kralal shkaholi Dios. Ae linike papangre, ebain inka ke yola krikin kik chimokorikin dinaraj litzeh kwalej malaj utrikin rajom junak queen rikin pan lios yola genake utliatin kitzeh kwalok utkishkohop lishmoebal sakatyang utlao shkakayal ishlokal ebil re shpan lityukwabej ho ishlokal lijun chikajolbej nujenak chi usilal uchityal La Juan kishcholo lityal chirish utkishchi chikaw shchabshkush. An ain lishinki, litachar chikush an nimsh kwankil chiku, shbanak akwang chakchiku. Rikinish nimal shnojenakil, shkakol qe chikajunilo, ashal numtajenak lirusilal kioye ksakaben, shbanak lichakra, ebil chaqe sashkawa lah Moisés, Autli usilal utlityal shkulung sashkawa li Jesús li Cristo. Dios mahunsut ki ile krush ban aniak lik ajolpe hun chiripe li kisut qik rikin li yukwabej aan kolkot pesin krechiku. Ratin li kakwa Igual